Jakub s šokoládkou. Kafetku. Это вкусно будет? Да. Temen, bórralo, bórralo, yalí, yalí, yalí. La tengo con las manos a los lados como el avioncito, con los ojos chiquiticos y volando bajito. Y es un sasa. Temen, bórralo, bórralo, yalí, yalí, yalí. La tengo con las manos a los lados como el avioncito, con los ojos chiquiticos y volando bajito. Y es un sasa. Viendo cuánto vive de mi paciencia. Ya mi arte. Kačenka, ček. Ukaž tvoji kačenku. Ukaž tvoje první oblečení pro kačenku. Ukaž tvůj první doplněk pro kačenku. Ukaž tvoje pyžamo pro kačenku. Ukaž tvůj domeček pro kačenku. Ukaž tvoje kloboučky pro kačenku. Ukaž tvoje nejoblíbenější oblečení pro kačenku. A ukaž všechny tvoje kačenky. Cositas para tu patito de papel. Si con esto te abrumo, la casa de los Madrigal. Hace tiempo que se estaba por derrumbar. Y adivina quién la ha podido salvar. Solamente hubo uno, yo. Por eso me consumo. Haciendo mi patito de papel. Hoja de prueba pa' no cagarla. Carita pintada. Patito listo. Sus accesorios. Plastificado conciso. Recortado. Plantillas hechas por mi XD. Listo, hagan su patito muy recomendable. Esto me ocurrió cuando yo tenía 12 años con una de mis profesoras de sexto de primaria. La cosa es que en aquella época yo solía usar flequillo. Algo así, por si no entienden. Porque literalmente yo amaba cómo me veía con el flequillo. Pero no solo por eso, sino también porque yo tenía un gran complejo con mi frente. Yo en ese entonces creía que tenía una frente enorme. Cabe resaltar que en mi colegio había un reglamento que indicaba cómo las niñas debían ir peinadas. Y básicamente lo que decía este reglamento era que en el caso de las niñas, todas tenían que recoger su cabello. O sea, hacerse una cola de caballo. Y yo me decía, hacía eso. Solo que agregaba mi flequillo. O sea, me hacía mi colita de caballo y me dejaba mi flequillo hermoso, bello, precioso. Y así era mi peinado definitivo para ir al colegio. Y les voy a estar sincera. Solo había una profesora que me llamaba la atención por el flequillo. Porque decía que ese cabello cortado me quedaba horrible. Sí, le llamaba cabello cortado. También me decía que me quedaba súper mal. Y delante de mis compañeras.
Lo hizo en 3 oportunidades. ¿Me gustaba ese comentario? No. ¿Me importaba su comentario? Tampoco. Porque hasta ese momento solamente eran palabritas. Solo eran comentarios. Hasta que un día ella se burló de mí en delante de la clase. Y ahí sí me sentí mal. Y no saben lo que hice. ¿Alguien quiere por todos? Having conversations in the lobby, yeah. Too many people wanna talk. Sipping on the black and bitter coffee. I'd rather have the Henny on the rocks. You riding beside me. Your body's so enticing. You got me excited. You like it, don't you hide it, yeah. You know I wanna see you. Don't let your jealousy go run away with us. I like every time. Maybe I'll take you all the places that you like. Don't you mind other girls? I'm trying to focus on you, on you. No, I can lie to you, no, on you, on you. Trips to the island, drinks all night. Shawty, you're just my type. Summer, summer's gone and I can't deny. Reminisce of you when we say goodbye. We can pull up in the middle of the night. Hear the waves at the party. Get it started, set a fire, we'll play. Get you all up on your own, no one gotta know, yeah. Don't you let me go for the moment getting close, yeah, yeah. You know I wanna see you. Don't let your jealousy.